Laguna Yancanelo, una de las mayores reservas faunísticas del país, sureste de Malargüe, provincia de Mendoza. Esta extensísima laguna, que llega a medir en las épocas de mayor deshielo hasta 40 kilómetros de largo por 8 de ancho, tiene una profundidad de solo 40 a 50 centímetros promedio. Sus aguas son saladas y se alimentan de afluentes como la laguna Carilauquén, que encuentra en Yancanelo su desembocadura final. Está ubicada en una de las principales rutas de migración de aves. Aquí se detienen para alimentarse y reproducirse más de 150 especies de pájaros. Cada verano llegan desde Alaska, Canadá y Centroamérica centenares de aves, mientras que otras tantas arriban desde la Patagonia y Malvinas, encontrándose con la población estable de Yancanelo. Este gran humedal está protegido a nivel internacional por el Ramsar, una comisión científica que custodia los centros de gran biodiversidad del planeta. Flamencos, cisnes de cuello negro, gallaretas, chorlos, patos, teros reales, garzas, son algunas de las especies que podemos encontrar en Yancanelo. Algunas con comportamientos tan extraños como las taguas, muy parecidas a patos negros, pero que se diferencian de aquellos porque no pueden remontar vuelo y se desplazan como corriendo por sobre el agua. La laguna Yancanelo es ideal para realizar safaris fotográficos y avistamientos de aves, excepto al norte del Cerro Trapal, que ha sido declarado zona intangible, es decir, que tiene su acceso totalmente prohibido. El motivo es que hay aves tan sensibles que solo bastaría el menor ruido provocado por el hombre para que abandonen sus nidos y se pierda la cría del año. No obstante, los científicos se han ingeniado para estudiarlas sin causar perturbaciones en el delicado equilibrio ecológico. Lo que tenemos al fondo es el Cerro Trapal, donde se ha construido un mirador para observar todo el manto de agua de la laguna, y desde ese punto también los investigadores y científicos hacen el conteo respectivo de aves en la época de septiembre. Los aborígenes de la zona sentían una gran admiración por esta laguna y lo demostraron con el nombre con que la bautizaron. Las chaquiras eran las piedras más apreciadas que utilizaba la tribu para fabricar sus collares. Yancanelo significa precisamente eso: gran chaquira de color verde azulado. Y como en todo lugar sagrado, la laguna Yancanelo posee también...